four, five. Six. Mankha bwla energy rwui jotono phung kaham. Yes. Aswk energy kwrwi khe le yoga khaibo lab tong glak. Tini 10 International Day of Yoga. Chini Jawahar Navodaya Vidyalaya songchajak Jampuijala SDM, Sports and Youth and Sports Affair ni department. Tai tini o pandao phai manjak phaikha chini 17 Gulabati ni chini amchaini no. Tei oro phai manjak phaikha chini amchaini no BDO, borok nang Swadesh Debbarma, tei phai sok pai laikha. Aboni bagwi joto tini chini o yoga day ni dino jara oro phai sok painai chini student rok, tai chini amchaini lukurok, tai joto staff, tai joto chini phai manjak phainai lukurokno bo ani tinini o 10 International Day of Yoga o, o dino no ang khakchangma tei hambai yapharo. Kok to jotono salaikha, norok motamoti saimankha, o yoga bahai khe songchajak kha, boroni phaikha. Actually, o yoga hwnkhe obo India ni tam bai no chengjak. Mo word o je meaning obo khe Indian ni language bai no chengjak. Norok saimana yoga hwnkhe sabno muitu man sala. Yoga khailai khe sabno muitu man. Yoga khaikhe ang khe norok saimana Ramdev no sini Ramdev khna khe bomo. Khe khna paikha siniya na baksa Ramdev hwnkhe yoga ni guru hai se. Bo bokhok rok, yakong rok, bokhorok bebak mothorwi mano. Amo sabo Ramdev, Baba Ramdev. Bo khe yoga ni guru. Kaje chwng saimano, jotono salaikha kaisa bo haino. Tabuk borok rok wngkha lifestyle disease o chwng face khai tongo. Lifestyle disease. Tongmani chamani bisingtwino chini joto ruk suk rok tabuk phai tongo. Norok to tabuk chai fresh, norok nukha na aswk borok rok no to aswk bokhok rok phaiya hai da. Naila joto chini okra rok ni bokhok rok phaijak rok. Na? Aboni bagwi sabo borok depression, physically fit wngya khe tamo wng, kintu borok saimano. Norok kintu saimanya. Yoga ni bisingtwi chwng chini mentally, chini uansukmani kaham khainani bagwi bo haino yoga ni bisingtwi chwng khai mano. Chini mentally, physically, je kunu borok saisto kaham tongkhai se nwng kaham uansugwi manai, kaham poriwi manai, kaham khe nwng bai kok sawi behavior nwng nijino swnam mannai, nini personality bo swnamwi mannai nwng. Waisa waisa chwng bo haino bui bai kok sara thampur rogo bohok ongkharjak, dress rok chwngkhai mili thaya rok khe thang khe bui bai kok sansa lasima hai wngo. Hai diba? Aboni bagwi chini sak soribo belai fit tongnani dorkar. O fit tongnani hwnkha khe chwng 80% no chini yoga khaimani bisingtwi chwng chini sorino fit aram khai tonwi mano, mentally, physically, depression theke chwng obono mukto khaiwi chwng tongwi mano. Karon chwng onek somoi tamo wngba norok cherai rok bo da kwbangma borok tongo chini, kaham tongo, hamya tongo, joto borokno same ya. Joto student ni bo haino mentally ability bo same ya, physically ability bo chwng same ya. Kwbangma school phaikhe kwbangma borok bai ma tongo. Phiyaba nwng bahai khe nini life no nwng change khai twlang thangnai, nini life ni destination nwng kintu thik ma khainai. Nini life ni destination nwng thik khai maya hwnkhe, chwng kintu pori phano, chwng kintu life o success khai manglak. Amoni bagwi chini mentally, physically sob somoi chwng fit tongmani dorkar. Chwng mentally, physically fit tongya hwnkhe, chini uansukmani kaham uansugwi maya wngnai, chini tongmung kaham tong maya wngnai. Omoni bagwino chini cherairok tabuk kwbangma lama hamya dige thangwi tongmani karon. Karon chwng kaham uansugwi maya. Tamoni bagwi chini aro kaham uansuknani moto input chwng manya. Chwng kaham uansuknani moto mentally chwng food maya. Bokhorok bo chwng jemon mai chakha hwnkhe chini sori growth wngya wngma na. Chini mentally bo haino chwng growth wngnani bagwi chini mentally food nango. Mentally chamung nango. O mentally chamung rok boroni phainai hwnkhe mohai yoga program nwng tini attend khaikha. Mo kintu life ni belai belai important days noni life o kintu. Tini o chini okra rok sai mankha. DCM saka, BDO saheb saka. Borok kaham advice ni kwlangkha. Boroni life o, o kaisa dino no kintu life changing no wngwi mano, norok jodi omno kaham utilize khaikha hwnkhe, chwng chini life o chini destination chwng choose khainai mano. Ang nono sanai mano mosi. Chwng lekha porimani sate sate, lekha porimani bisingtwi chini joto chwng chini tolani simi saka jora chwng joto active tongmani dorkar, aphuru no chini complete kaisa package nwng as a human being nwng achai mano. Lekha simi porikha, mankha, first division thangkha, kintu nini physical fitness hamya khe nwng tamo khainai? Physical fitness belai tongnani dorkar. Amno uansugwino tinini se 10 bosor swkang chini Government of India ni bisingtwi resolution tubuwi UN o omo pass khaijakha je omo sara world o chwng observe khainani dorkar, omo International Day of Yoga, 21st June. Omo tini 21st simi khai thanglaikha, omo hai. Omo khe kaisa chwngno yearly muitu khai manai jeta chwng haino hai masa musu joto no ta. Tini ta mui tini student simi khaiya bo chwng o yoga day no. Joto level o, block level o, panchayat level o. Jara tini chini sikla hwnjaknai rok, jara tini bupha buma hwnjaknai rok, mono kintu belai important chwng nanani nango, chwng muitu khai nanani nango, je i o yoga khaikhe chini health ni bagwi tamo kaham wngwi man, chini mentally ni bagwi tamo kaham wngwi man, chini tamo nai bono chwng daily tongnani bagwi chini tamo kaham wngwi man. Obo kintu omo hai program ni bisingtwi no kintu chwng chini mentally food chwng mankha hwnkhe chwng kok salaimani bisingtwi dol kaisa yoga khaimani bisingtwi, kaham sharing khaimani bisingtwi, borok ni life o kwchwng, nini life o kwchwng khe twlang thang manai. Obono chini nasibmung, obono chini thinang, obono chini chwng future o chwng ma wngnai. Obo kintu norok decision khainani, life o chwng kaham, jeswk kaham khe thang mano. Omo chwng chini bagwi bo kaham, ebong somaj ni bagwi bo haino society, somaj o tongnani hwnkhe saichung to kebo tongmaya. Borok saichung tong tong man ba society o joto bai ma tongnai se. Obono sao nwng thansa khai unity gathering khai je sharing khaimani. O sharing obo chini bagwi chini life o belai ongna jaga o samung nangnai. Tabuk norok student,